Widih, wadidaw, lihat teman-teman. Wow, banyak sekali kumpulan benda-benda kotor dan berlumpur. Wah, lihat, bendanya sangat berlumpur. Wih, wow, lumpurnya berwarna hitam teman-teman, sangat tebal sekali. Widih, ayo saatnya kita kumpulkan ke dalam keranjang dan nanti kita akan membersihkannya supaya tahu ada benda apa saja di sini teman-teman. Widih, langsung saja kita kumpulkan. Wow, lihat. Widih, apa ini teman-teman? Sangat kotor sekali. Wow. Wadidaw. Ada yang berukuran kecil. Wehehe, ini yang besar teman-teman. Kira-kira apa ya? Kita kumpulkan semuanya. Widih, lihat, ini panjang sekali teman-teman. Wah, mantap. Wadidaw. Wis, sangat kotor dan berlumpur sekali. Wah, ini seperti kereta api teman-teman. Wadidaw. Ada bego eskavatornya. Wih, ada hewannya juga. Wadidaw. Anomali. Tung tung tung. Sahur. Dan ini yang terakhir teman-teman. Wow, lihat sudah terkumpul. Saatnya kita membersihkannya. Let's go. Wadidaw, lihat, sudah ada air bersih teman-teman. Wah, sangat jernih sekali. Ayo saatnya kita membersihkan mainan berlumpur. Wah, lihat, yang ini kira-kira benda apa ya teman-teman? Ayo kita bersihkan. Wadidaw, lihat, ternyata ada kereta api klasik. Wih. Wis, mantap sekali teman-teman. Kita lanjut membersihkannya. Wah, yang ini apa lagi ya? Sangat kotor dan berlumpur. Widih. Wehehe. Lihat teman-teman, ternyata ada bego ekskavator. Wow, keren sekali. Widih, kita bersihkan lagi teman-teman. Kira-kira benda apa ya? Wah, wehehe, ada mobil ambulan. Pengantar orang sakit. Wah, mantul. Widih, kita ambil benda yang selanjutnya teman-teman. Kita bersihkan lagi. Wadidaw, lihat, ternyata ada truk sekop. Wow, alat konstruksi. Widih, lihat teman-teman, ada benda anomali. Wow, ada tung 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 sahur. Tung sahur. Tung sahur, tung sahur, tung sahur, tung sahur. Wow, anomali sangat keren sekali. Wah, lihat, kita bersihkan lagi ya teman-teman. Kira-kira ada kendaraan apa ini? Wadidaw, ada mobil balap. Wow, berwarna merah teman-teman. Widih, yang ini kira-kira apa lagi teman-teman? Wadidaw, ada tank baja. Kendaraan militer. Widih, so amazing. Wah, lihat, ada yang kecil teman-teman. Kita bersihkan ya. Wadidaw, ada forklift. Mantul sekali.
Wehehe, ada hewannya juga teman-teman. Ayo kita bersihkan dulu. Widih, ada gajah. Wah. Wow, belalai panjang. Mantap sekali teman-teman. Wah, kita bersihkan lagi. Kendaraan apa ini kira-kira? Wadidaw, ada mobil monster. Wis, berodanya sangat besar sekali. Wah, lihat teman-teman, ada yang panjang sekali. Kira-kira kendaraan apa ini? Widih, sangat kotor sekali teman-teman. Wow, lihat, ternyata ada bus pariwisata. Wah. Wadidaw, keren sekali teman-teman. Nah, yang ini kita bersihkan lagi. Wadidaw, ada mobil jeep. Wah, kita bersihkan lagi teman-teman. Kira-kira ada kendaraan apa ini ya? Wow, lihat, ada traktor. Widih, mantap sekali. Wadidaw, lihat teman-teman, ada mobil polisi. Wow, sangat keren sekali. Nah, yang kecil ini kira-kira apa teman-teman? Widih, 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 wadidaw, ada truk molen. Wah, mantap. Kita lanjut bersihkan. Kira-kira kendaraan apa teman-teman? Widih, widih, wadidaw, berwarna kuning. Ada school bus. Kendaraan pengantar sekolah. Wah, lihat, yang ini apa teman-teman? Ayo kita bersihkan. Bendanya sangat kotor sekali. Wow, ternyata motor Vespa. Widih. Dan yang terakhir teman-teman. Wah, ini sangat kotor sekali. Ayo kita bersihkan teman-teman. Wah, bendanya sangat keren sekali. Widih, kita bersihkan dulu teman-teman. Wow, lihat. Sekarang bendanya sangat bersih sekali. Ternyata mainan tembak-tembakan. Wadidaw, so amazing. Widih, lihat teman-teman. Sekarang semua benda berlumpurnya sudah bersih semua. Terima kasih. Kita lanjut ke video selanjutnya teman-teman. Bye-bye.